Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. Aji bi moi la YouTube channel te sob ke welcome kuri ase. Aro aka ase apuni khan sob bi bhal ase. Aji ami khan lode health talk ania tu ase uric acid. Aro etu tu ki ase, aro etu para ki kuri de, etu kata ekta para moi simple term ekta para kobole mon ase. Uric acid tu kidney para ula laga waste product ekta nishina ekta ase na, by-product ekta ase. Aro etu tu ketia moikhan la gao te tai laga value tu 6 point upor hoi jabo, etu para ami khan ke bimar alag alag ulai de. Aro moi khan saile tu ki ki bimar ase, uric acid para ulai dia laga bimar khan tu ki ki ase koile tu, moi khan bishi manu small joints khan te affect kuri na, uric acid bishi high thakile moi khan la gao te type of arthritis ekta ulai di na, gout koi. Aro etu ke, etu laga bimar tu gout tu acute ase aro chronic bi ase. Aro moi khan etu acute laga tu ki ase koile tu, moi khan ketia etu joint pain tu uric acid para ulai dia laga tu bishi bhag joints, chutu chutu joint khan te ulai, aro specially moi khan acute cases te tu big toe na, moi khan la theng laga etu anguti dangor wala tu etu affect kure. Aro bishi painful thakibo, aro acute cases te tu etu particularly one joint te hi etu affect kuri na, ketia acute hobo, multiple joints affect kure. Ekta hi nohoi na, joint alag alag affect kuri na jai chronic cases te tu. Aro pain tu bishi wala ahibo jabo enaka bishi swelling khan thake, redness hoi jai, inflammation hoi, aro ketiaba tu inflammation howa para etu fever khan bi ulai kena enaka joint pain, arthritis hoi jai na, etu sob uric acid para ulai dia laga ekta ase. Aro ketiaba tu moi khan etu bishi bikha para bira bole bi napare, theng te chuli kena ahi jai, etu theng bitor khan etu swell hoi jai, phuli jai, aro lal hoi kena burn kura para bi bira bole napare kena ahe. To moi khan ketia joint pain khan arthritis na, joint inflammation of the joints tu moi khan arthritis koi, aro etu uric acid para ulai dia la arthritis tu ase gout enaka koi, akete koa nishina. To etu ketia etu enaka bishi hobo, moi khan test kuri time te moi khan la blood te etu uric acid tu bishi bhag 6 and above hoi kena thake na, blood test kura saile. To moi khan ketia khun te etu uric acid bishi phelai jai, etu time te enaka joint pain khan ulai. Aro etu tu ase maiki aro mota ratio te saishe koile tu male, mota khan hi olop bishi wala ulai maiki khan lode na. Hoile bi ketia maiki khan menopause attain kuribo, etu piche te tu after menopause tu maiki khan bi bishi ulai. Uric acid tu kinaka kurina etu gao te na bishi philai kena jai koile tu kidney te, kidney problem hoi, hoa para, bhal para function nokura para bi etu bishi hoi kena etu excrete kuribole napara para bi ketiaba tu kidney function thik nohoa time te etu enaka uric acid tu moi khan la gao te bishi jama hoi. Moi khan kha lua te na bishi etu protein bishi high hoa para ula la ase etu uric acid tu. Moi khan mas mangso bishi khai, anda khan bishi khai, milk form na, dahi khan nishina alag alag milk products kha para bishi jama kuri kena moi khan kha lua para etu bishi ulai de. Alcohol bishi kha khan bi etu enaka ulabole bishi high chance ase. Diabetic patient khan bi bishi high chance ase na, aro those who are having like leukemia, blood cancer khan na, etu khan anemia, etu khan severe anemia enaka thaka khan bi uric acid tu bishi ulai, etu khan bi ekta causes ase. Etia obesity khao bishi dangor hobo, etu time te bi moi khan la body te uric acid tu enaka deposit kure. To etu kinaka kurina etu uric acid tu kuti moi khan la gao te kuti para bishi ulai koile tu moi khan joint bitor te moi khan synovial fluid kurina ekta ase, etu friction te support kure. To etu ketia uric acid tu tate etu fluid te jama kuribo, etu it deposits in the form of uric crystals te jama kuri jai na, aro etu para gao ulai de, etu locomotion hila hili karne bi disturb kuri de, dukh pai de, etu gutna khan, ankle khan nishina de bishi affect hoi jai enaka joint khan de. Uric acid control kuribole dawai khan ki ki ase aro kinaka kurina uric acid tu harai dibo koile moi khan homeopathy de bishi bhal dawai ekta ase, benzoic acid, aro etu moi khan 200 CH potency de two drops morning evening enaka olop apuni few weeks khai thakibi, aro along with that Urtica urens, etu duita dawai bishi bhal ekta ase, aro apuni lode apuni la condition hisab te apni la doctor para bi dibo. Apni ke kiman kiman khabo etu na, but usually moikhan 20 drops nishina pani te mix kurina morning evening enaka khai thakibo. After few weeks apni ekbar aru test kuri sabi, uric acid tu olop nami kena ase na nai, apni etu check kuribi. Aro olop enaka continue same dose te, maybe you can take for another 2 to 3 months, enaka continue use kuri thakibi, apni la uric acid tu bhal hoi jabo. Uric acid problem pra joint pains etu gout tu ulai ase koile tu delay nokuribi, apni etu homeopathy treatment pra apni bhal pra etu cure kuribo. Chronic te naja time te jaldi ahi kena apni treatment loile bishi bhal hobo. So that's all about in brief for uric acid. If you find this video helpful, please do like, subscribe and share my YouTube channel for more health tips. Thank you.